Palɛ i̱ jam nu mɛ kɛc yɛ gi cam. Da gi cam mɛ ba cam yɛ ɛn nu kiɛ di diktor mɛ inya cɔl pac budun diktor. Mɛ i̱ col pac budun diktor. Ba diktor lɛ cuak ŋɔ nu pany kɛ ɔr guɛt ca̱ŋ kɛl. Lana ka kɛth yɛ ɔr guɛt. Pɛth wisdom i̱ nyi duay ɔr guɛt. Ba bas kono yod ya amɛn a ba jaŋ America. Amɛn a ba jaŋ, amɛn a ba prime minister mi Ethiopia benɛ ɔr guɛt bas inɛŋɛ malum. Kɛ jam puɔth a kiɛl ɔr guɛt ba tum asasan. Ɔr guɛt ba tum kɛ ni dit ki jam a gɔk ka ja kiɛl. Inyi tum ŋan mɛk ŋit a gɔk ni ŋɛt a gɔk ni gin a gɔk ni. So ɔr guɛt ni kɛ ɔr guɛt bas yɛn wa dit a ka tum. Wa tum a jam ka ja kiɛli. Lakin gin a cuɔl a ba wisdom nyi muc a juɔk. Wisdom bɛn ɛn a kal nya cɔl a mi̱th kɔ thin a ic ki duaar a bi ŋuɛn. Duaar a bi ŋuɛn ɛ buŋin ma rac mɛ kɛ ikɔn. Bɛn a nyɛ kɛth i ɔr yath. Ɔlɔŋ ɔ thin a mak juɔk. Yɛ ba wi̱i̱. Thɔn ni kith a ɔr yath. Lɔ kɛ nya nyuɔl kɛn nyuɔl a rɛ gɛ nyuɔl ya bɛɛr ka gɛ kɛ jɛ kiɛl. So ka kith ɔr yath. Diktor in ca pec a wäl kɛnɛ mɛy wä thin mɛn yakɛny kɛ lɔŋ mɛy wä thin ma nɛn yɛ. Mɛy wä thin mɛn yakɛny. And you must have some detail as kɛnɛ yi̱th ɛ cäth kɛ wä thin ɛ mɛy kɛ tɔk lan ɛ säp mɛn ɛ pec diktor ɛnɔ. Juɔŋ a yik wä thin ba cuk luɔp ɛ ŋa̱n jal. Juɔŋ a yik wä thin luɔp a mɛy kɔn. Wa bɛn lɔ yi bɛn ɛ kal yi ba wi̱i̱. Ɔ ri ba nyi wa ɛn wa ba nyuɔl nyani. Bɛn a nyi kɛth wa riath nyani ni nyi piec lɛ lan nyani ɛn a laŋ wä. Iliŋ a yiëk miɛ. Amɛn a yiëk a yiëk ŋɔ dɔɔc. Amɛn a yiëk ŋɔ rac. Amɛn a ciam. Amɛn a dhali cam bas kɛ pɔɔthɛ wä amɛn a dhali cam kɛn yik rac duɔk. Bɛn a nyi kɔ bi diktor kɛn diktor asili ba mɛy ɛn yiëk wisdom. A ŋäny jam ɛn nu kɛ ɔr guɛt. So gini gina kuɔ bi diktor. Gini gina kuɔ bi diktor asili yɔl mɛy yɔl nya cɔl. Ɛn nyi gok diagnose diktor min a yɔl riath u guɛt yath. Bas diktor min a riath bas ba guɔ yath nyi guɛt bas a gina cik kuɔ bi diktor asili nya cɔl. Ɛn a guɔk gina nu kuɔ bi yi ba guɔk yɛ gina tɛk. A kuc yi a kuc yi ko thiaw bɛn a kanɛ ki compare ki jam min a kiɛlɛ gina kuc nya cɔl ki gina kuc diktor min a kɛ ɔr guɛt. U lith compare la compare duɔŋ bɔl wu ben. Alithin. So mɛy far kɔ tɛk mɛy far kɔ tɛk kɔlɔŋ inudi nɛndi mɛy inudi nɛndi ciaŋ wuɔr mɛy. Wuɔr mɛy. Gabal inu ŋɛw kal ŋɛw mɛy ikal. Gabal ciek inu ŋɛw ikal ŋɛw mɛy ikal awal. Ay ŋiɛny mɛn a kuɔŋ iyud kɔm lap kɛ nyɛnɛ. Pɛth kɛ thar ɔ wek mɛy. Kɔlɔŋ yu gɛɛr ikal ni mi ka bɛɛr kɛ Juba di ciaŋ. Gɛ cuɔl kɛ ba dikatɔr mɔk cɔl. Gɛ cuɔl kɛ ba engineer mɔk cɔl. Gɛ cuɔl kɛ ba lawyers mɔk cɔl. Yik da kal mɛ da da lakin mɛy da tual a ikɛm. Kär mɛn yie buŋ pɛr kɔ assassin. Yi cɛ di yiaar kal ji̱. Kɔlɔŋ a mɛy di ben tɔk ikɛm. Dee mɛy yiër a kal ma dɔɔcda yin a tual wi̱c ca. Ji̱ ca kuɔk guɛn a yi ba thuɔn diɛ yi ba nya wän. Yi ba wä wän. Lanɛ mɛy yiër a kɛny mɛ bɛɛr ma dɔɔc. Lakin kɔlɔŋ a mɛy ɛ nyuɔl li̱n ɛn ɛ bɛɛr kɛ jɛ rac. Ɔla riath mɛ yot yiɛ ca ŋuɔk kuni. Ca thɔɔk kuni. O yin ɛ bɛɛr i̱ jɛ maar i̱ Juba. Ol yin ɛ bɛɛr i̱ jɛ maar i̱ America. Ol yin ɛ bɛɛr i̱ jɛ maar i̱ Canada. Ol yin ɛ bɛɛr i̱ jɛ maar i̱ Australia. Ol yin ɛ kiɛ wi̱i̱ yɛ jam ni ben bäkɛ nu yi ben dee mɛ yi ca tual ɛ kɛny mɛk. Jam ni yi kɛ buŋ faida. Yu puɔc jɛ ji̱ kɔm la bɔ kɛ dak gin mi dɔɔc ma guɔk yi lakin a taŋ a cuɔc mal kɛ piny dak gin a kɛl ma kuɔp yɛ nu kuɔp kɛ ni liŋ piɛw kɛ kuɔp kuɔp jɛ. A taŋ a cuɔc mal kɛ piny nu kuɔp kɛ ni liŋ piɛw kɛ kuɔp kɔm jɛ kal pac. A ca kuɔp bäth kɛn wuɔr mɛy kɛ wi̱i̱. Wuɔr mɛy kɛ wi̱i̱. Nu kuɔp kɛn ji̱ mɔk kɛ kɔɔp bä kal pac nɛ piny kɛn kɛn a ŋɔk kɔm yi kɛn. Juɔk path fath kɛ kuɔm ni kɛ tɔk i̱ Baibol buŋ dam a man kuɔp i̱ Baibol ŋanɛ kɔɔp wi̱i̱ kɔɔp ŋanɛ yany in wi̱i̱ yany yɛ. Ŋanɛ kuoth wi̱i̱ kuoth yɛ. Kɛ nyuth dha̱a̱r ɛ wä kut a ŋɔk guɔk yɛ ma ba gua̱n yi kɔɔp ɛ lɔw. Ay dhaam min ɛ kɔɔp ɛ lɔw ba wa̱a̱ assassin. Lakin kɛ nyuth ben yi kä yi nyual ɛ dhɛ dee ka dee li nyual yɛ ben ɛ kalas kuɔm ni gua̱n i̱ kua̱rath. O yi pa kɔŋ kuɔp wä gini nyuk guɔk lɔŋ ji̱ ca nyak yi ji̱ näk yi gini kɔlɔŋ yi ca yi gini nak. Dee ŋanɛ kɔɔp wä kɔɔp a ɔt gɔ ɛ tum wi̱i̱ tum wi̱i̱ udhaar ɛ tum wä kut. Lakin wuɔr mɛy kɛ wi̱i̱ ben ɛ gin a pär kɔ tɛk ɛ Baibol wuɔr mɛy kɛ wi̱i̱. So ka gɛr mɛy kɛ kal i̱ yinu gɛr i̱ kal mɛy i̱ wuɔr i̱ kɛ wuɔr mɛ tɛk. Ka gɛw mɛy i̱ kɛ thurbil yinu ŋɛw i̱ kɛ thurbil mɛy i̱ wuɔr i̱ wuɔr mɛ tɛk. Dee kɔlɔŋ yi cuɔl i̱ ba wazir. O i̱ cäth ɛ mɛy ya i̱ kɛm ya li̱r di ciaŋ wala ya kɛm an mɔk buɔ̱ny daadɛ i̱ ba wazir i̱ Malakal i̱ ba wazir i̱ Juba daadɛ. Gin ma guɔk in ki kuɔm ni mɔk ni mɔnut boŋɔn ba kɛw juɔk, ba kɛw juɔk in you wrong, you wrong my brother, you wrong my brother. Benɛ bɛ dɛ mɛy pɛr wä tɛk kɛ lɔŋ mɛy nu dɛ nɛn wuɔr mɛy gi̱c a kiɛl thiɛw di cäŋ kɛ lɔŋ nya cɔl da̱a̱ thɔɔk. Gin nyi kuɔŋ ɛ yuɔk ɛ wäl kɛ yut ɛ ɣɔr yath ɛ da̱a̱ thɔɔk. Ba kɛn mɛy kɔ kɛ lɔŋ di bɛ dɛ nut nyuɔl kɔ di dɔ̱ŋ ka mɛy kɔ. Buŋ dhaam mi cuk nyuɔl i̱ mi̱th. Gɛr mɛy nyuɔl i̱ ba cuk mi̱th nyimiɔw. Nyimiɔw o nyimiɔw ba nya dhɛ awɛn awɛn bɛ thin ɛ kɔ ba dhi ciaŋ wala nyuɔl nyimiɔw a thaw nyuɔl kɔ dɔŋ i̱ ja tual nyuɔl kɔ mi̱th yɛ. A da wan thaw dhɔr sakit. Wi̱i̱ wumi thɔɔ ka wumi thɔɔ kɔ duey wuthum ka kal muɔn ka 45 yom ka guɔ kalas. Nyuɔl gɔ mɔkɔ ba tiek mucakɛl i̱ ciaŋ kɛ ja guɔ thɔn ma dɔɔc a dɔk a nyuɔl i̱ kɛn a gɔny kɛn a gɔny kɛn i̱ ciaŋ ya kɛn a ba tiek ŋɔ rɔk ya kɛn a naak mɛy kɛn i̱ kɛ ba liŋ i̱ kuɔp baŋ dhäl liŋ i̱ kuɔp mɔk nɛ tha̱a̱ŋ a thɔw mɛy kɛn nyuɔl a bɛ kɛn ja liŋ i̱ kuɔp. Asa nyuɔl a ba liŋ i̱ kuɔp i̱ baŋ nyuɔl nyimia. Ya ŋɔ cikɛ a guɔk cam kɛ ciɛt i̱ ya asa ka ya kuath i̱ cɔl u ba piɛt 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 kulu. Nyuɔl gɔ yut kɛ rɛc i̱. Nyuɔl gɔ yut kɛ rac i̱. Lakin ɛ cɛn ba yɔ̱ɔ̱m min a cua jiɛ juɔk. Buŋ nyuɔl i̱ mi cuk mi̱th nyimiɔw. Lakin mɛy mɛy ka thɔw wi̱n ka nyuɔl wut dɔ̱ŋ mɛy i̱ ya thɔɔnyɛ mɛy nya cɔl i̱ ya thɔɔ piök wä mɛt ɔ. Kɛn nyuɔl a dɔ̱ŋ ɛmɛ. So kɛ lɔŋ mɛy inut di ciaŋ. Kɛ lɔŋ mɛy inut di ciaŋ gɛbäl inu ŋɛw i̱ ki law mi Christmas gɛbäl nyuɔl inu ŋɛw i̱ ku kuath mi Christmas ba mɛy i̱ kuɔŋ i̱ ŋɛw. A can i̱ go̱o̱k bless juɔk. Otherwise kɛ lɔŋ mɛy wä beri ca tual. O yin a buuri karaba ca mi dit yin wä dit a satha yi dit a gɛ kɔm laap kɛny kɛny a paam i̱ ji̱. Lakin kɛ bɔl juɔk kun jinɛ a yuk i̱ ci ka guɛn yɔ kuny wä na guɛn i̱ yuk i̱ gidam juɔk kun i̱ mɔkɔ cueny dan mɔkɔ cueny dan ŋan a dhil mɛy kɛ wä wuɔr mɔkɔ cueny i̱ tawal i̱ ci ka cueny. So wɛc a cak kɛ nyɛl ni. Ba wɛc mi miör lɛ mɛy. Ben ɛ ben di cieŋ wa ben paratɛk thɔ ben buŋ thɔ ma dɔɔc buŋ thɔ ma rac. Lakin gin a dɔɔc cɔŋ dhɔk kälɛ di ji̱ yiëëdi. Da da kɛl mi yiëëdi tɛɛk bäth mi tɔr mupä mi yiëëdi mathaki mi yieth kälɛ ben ba thɔ. Thɔ ɛ kɛɛt bäth ɛn a yiëëdi muk ta̱a̱ min a cɔl a master key. Ka ya̱a̱ gui̱n yi mi nyi yapɛ kɛ tit ca ben kɛ ni yin. Lo dhɔɔdi ba dee jɛ yi lo yi buut ɛ yi karabän lo yi buut ɛ yi muth lo yi ba wä röth lo yi ba wä jak lo yi thin lo yi duɔ̱ɔ̱ŋ lo yi ba dham mi kär lo yi ba röth ca wan buuri. Whether wä duadi yolo ba duadi yi thɔ ca wan buuri kɛnɛ ŋɔŋ ka wi̱c a tum kɔn ka yi kith ɔ riath. Ka jɔk mɔk mi cɔl a dikä tɔrɔɔr yath ka kɛ pa kɔm kuɔp cam juɔk cuk yikɛ tiam. Ka ŋi̱ny ben muc ka dhɔk mɔk a muc ka kär ben kɛ käl yiëk lɛ li̱w ka kal ya dɔŋ thuɔɔk. Hä dhaa thɔw. Ŋi̱ny cam bä lac. A cam cu ŋi̱ny cam bä lac diktor. Ŋi̱ny cam bä lac diktor yinu ci ka kal yɛ lana tɔŋ ben kec. Tɔŋ juɔk ben kec tɔŋ ben kɛ ci ka kec. Lana nyi biee nɛn yi. Lakin tɔŋ juɔk ben kec lanɛ bɛɛt ka yin. Bɛɛt ka yin bäth nɛn ɛ dhaman mi kɔn kɛ nyɔ ben ɛ dhaman mi kɔn. Yɛ ka i̱ buth dee i̱ piɛn mi duɔ̱ŋ a but wä kuny dee ka ciew i̱ muɔl piɛn mi ni ŋɔny wän ɛ dɔŋ kɛɛt. Li̱w ni nyaŋ ɛ dhuɔth wa dɔŋ wa ca ki̱i̱ wa dɔŋ wa gɔɔk adi juɔk kut ɛ wɛy. Juɔk na nam i̱ kɛ wuɔ̱ny na nam. Nam nam ɛn ɛ ba cikil mi juɔk. Da ji̱ mi kɔɔp kɛn i̱ dhaa ba cikil mi juɔk. No, no, dhaa ba cikil mi juɔk, my brother. Nam ɛn ɛ ba cikil mi juɔk. Nam ɛn a yiër a fakar mɔ juɔk assassin. Nam i̱ wuɔ̱ny ka mut i̱ nam. Aŋɔ nyɛ guɔk i̱ yɛ. Tieŋ man jakɛ dhɔ wath i̱ ji̱ lɛŋkɛ piny dhɔ wath i̱ ji̱ lɛŋkɛ piny dhɔ wath i̱ ji̱ lɛŋkɛ piny dhɔ wath. Dee pieth kä rac i̱. Ku jɔk cɔw kä nyɔth a kɛny a mut dhan kä ca yi̱i̱ŋ kä ciɛth a yiääth kä ciɛth a mɔk a pan nam a ŋäny kuaŋ ya dhak keth bä yaap ni mi ka yiaap asa. Ni mi ka yiaap asa. Nam a kut iwɛy. Dhɔk ɣöö ciek yɛ kɛn a li̱w. Ben a juɔk ɛn ben a cikil mi juɔk dhɔk ɣöö ciek yɛ kɛn a li̱w. Wa yiaap wa täm wa gɔɔkdi wa gɔɔkdi weth a kut kut ɣöö wɛy bäth. Weth a kut kut ɣöö wɛy. Nya kɛny mi thin na wa dɔk tɔm mi piec ku dhar mi mak yɛ bu dhar mi mak leny kɔn. A yin a min a mak leny nam. Who are you? A yin a min a nut kɔm ben a cikil mi juɔk a sili. A yin a min a mak leny kɛ nam. A yi wä jala. Ka pi kun yi. Kini pi gɛn a nak wada ɔl gɛn a nak nyara. Yi kɛn a yɛn kuɔk mɔnɔ mɔkɛ. Ji̱ ben mɔk a näk wa ben wany ca yiëë law kä ji̱ mɔkni wany ca yiëë law a i̱ dham min a näk wadun i̱ cika law wi̱i̱ kɔn. Disconnect jam ben kä cika cuŋ wa kɔp kal cika kal a cuŋ ben buŋ kal mi kɔp kal mɛk. Ba thɔw ɛ kɛɛt nam bä thɔw nam ɛ kɛɛt bä i̱ ba law i̱ nam tɛk i̱ ba law i̱ nam ca i̱ kal keny. Wa ja ki wa tha wa daw ni mi ɛ sa dee wu mi ɛ path nam. Wa nu ma da kɛ ni dhan nam ni dhan u nam ba pieth dhan nam kut kut kɛ wai. Ben a ci ben ba shikil mi juɔk asili nam yi wany ziada. Ale thin. Jama dɔɔc gini cieth ka jama rac. Ben a gini a kuɔp jɔk dɔŋ. Jɔk dɔŋ mɔ a kuɔp gini a lith jal duɔŋ a ber a bi nyu kurthi ya ba lith di tɔr kuny cuŋ a mal. Lan jal duɔŋ nɛn a wum gɔn kɛn a ŋɔw cop dhok. U nyɛl thin nɛn a gini nɛn a waŋ ba thi ben a gini a lith yɛ lakin jal duɔŋ nɛn a wum gɔn. Leny mi kɛl ya di tɔr kuny social media a liŋ u kɛ tir kɛn u lany u lany yɛ da muk tap kɛ mal kɛ Juba. U yɛ buŋ tap kɛ Malakal. Räth yɛ da muk yɛ da kal Juba u yɛ buŋ kal Malakal. Buŋ da mɔ kɔp kal wär col kɛ kuɔm ni ben media mi cɔl ben ba di tɔr kuny kɛn. U jama. Den cɛ ka guɔk yɛ. Lanɛ pɛth gin mɛ dɔɔc di jäŋ u lɔny bɛ yɛ da muk tap kɛ Juba u yɛ buŋ muk tap Malakal. Fɔ ba cok ben ni cɔl a kuɔm mac di guɔk. Kä lɔŋ ji̱ ca kɛt u ji̱ ca daŋ ji̱ ca daŋ wä yɛ yom yɛn wi̱i̱ yath kɔn. Kuɔm ni liŋ jäŋ a wa kuɔm ni liŋ jäŋ kɛ kuɔm ni kɛ a kɛ kɛn a guɛlɛ kɛ kääl i law i law walaya. Dha mi a guɛlɛ kɛ kääl i degree a wa wäli. Aywa. Dha mi a guɛlɛ kɛ kääl a wa parom. Gɛn a degree a parom a kääl a wa wä jal a wac kɛn a tep. I law walaya a jam i cor. Bɛn a guɔk ya wuɔp guɔk nyɛl wuɔp. Guɔk ŋan jal yin gɔk puɔth yi ba gɔk yi gɔk puɔth. Wula gini da cuɔp la dum gini da cuɔp buŋ sabab mɛ bɛɛr a guɛlɛk a gɛn a kur Malakal. Gɛn a puɔn mac u yik buŋ muk tap Malakal kuɔm ba cok bɛn ni cɔl a kuɔm mac guɔk di tɔr kuny kuɔm ba cok bɛn ni kɔlɔŋ ji̱ ya daŋ Salva Kiir ya daŋ kɔlɔŋ ji̱ ya kɛt Salva Kiir ya kɛt. Lana ni cɔl a ba hak mi dam yi nyak a hak mi. Iba wuth nyak li nyak wan ta sak di nyak hak mi jama wuth dhuth ne kɛ ti Salva Kiir fin lɛŋ bi nɔnɔ ya Kiir a cien a yin a war wa. Alɔŋ Junub Sudan u tiet di wi̱ci di da nyak Salva Kiir di da Junub marac. You kal way. You kuc wa assassin. You don't know what the fuck you talking about. Lan da ji̱ mi nu di Junub Sudan ma tieŋ mushakil ma ba da mer kul kul jam ben nu yikin jam ben a wege Kiir jam ben nu yikin. Buŋ gi bic ma tɔk. U gɛ nu ja yɛ mushakil. Ya jäŋ i̱ buk bic ma tɔk. Nya Dɛŋ Gɛrɛŋ ba vice president. Adhal ba vice president. Salva Kiir ba jaŋ dola. Jaŋ jiɛc ba gɛn. Wazir difa ba gɛn. Aŋɔ gɛ bila kɛl. Aŋɔ nu da di yikin. Gɛ nu ca yikɛ na gɛ kɛr gɛn. Gɛ nu ca näk ji̱ mɔk a kiɛli. Gɛ nu ca ŋiɛw yith man mi puɔt ji̱ mɔk a kiɛli. Gɛ nu ca ka̱p mier ji̱. Ji̱ mɔk ni mɔk ni yi ba cu ben wä yi kɔp gɛ. Wala Junub da tiɛc nɔnɔ da ji̱ mɔ bany mer kɛ Junub Sudan. So ŋɔ nyi guɔk yin ca tɔŋ wä yap jam yi kɛɛdi. Ka kädi Salva Kiir. Ba kɛn kɔɔp Salva Kiir ki jama duadi yuku kɔɔp nyiŋ Junub Sudan. Lan ka kɔɔp nyiŋ Junub Sudan ci a guɔk official waad min a jadɛ kɔɔp ni mɔk ni da yir a jam ben. Jam ni kɔ ci be cieŋ cam unu ca cuot unu ca cuot unu ca cuot. U dola i da 64 gabel. Dola i da 64 gabel u gabel mɔ gaba gɛ tɔk i law kul kul. Ɔla da kɛl mɛ li di miri. Dee kɛ bɛɛl mɔkɔ yi̱k di jam ben i̱ mi̱i̱di da̱a̱ dee gɛn nu cuot yɛ da̱a̱ gin yɛ da̱a̱ gin yɛ da̱a̱ gin gɛn a kual dɔɔlä gɛn a näk jiɛ gɛn a gɔɔk di. So ka kädi kɛ dam Salva Kiir kä i̱ kɔɔp i̱ ji̱n jiɛ mɔn a mɔk di Salva Kiir in jɛ a gɔɔk gal ɛ ŋuci riak inam. Aŋɔ a reny wi̱ci la Salva Kiir di jäŋ a ŋäny a tamam. Ka kɔɔp i̱ di jäŋ i̱ ca yiëë kɛ Salva Kiir di bɔ jäŋ di. Lakin ka kɔɔp i̱ dhɔ buny ka kɔɔp i̱ dhɔ ka wac ka dɔ jɛ inu i̱ inu i̱ English Arabi cam inu. Wi English jam ne i̱ ka piec Salva, where you come from i̱. A dɔ kɔp dɔ pɔth dɔ pan ɛ gin. Lakin ka kɔp Salva Kiir kä dɔ jam. Ya yiëë kɛ dee kɛ Salva Kiir ba jak. Ka kɔp dɔ jam. Ya yiëë kɛ ba jak. So ka kɛ dee yiëë kɔn kä i̱ kɔp ne kɛnɛ ya da gin Salva Kiir ay yan. Nyaŋ a cuɔl kä bɔ lɔny. Yan a yiëë da guɛlɛ kɛ mɛn ne. Yan a ba cɔl, yan a kɛt kɛ in. Ya ba da ber in nua, ya ba da ber in jäŋ, ya ba da ber kɛ ma ban, ya ba da ber kɛ kɔmɔ, ya ba da ber kɛ motherfucker mɔk ni ben. Ya da idara mia. Lan tiɛŋ ni ba tiɛŋ rɔk. Tiɛŋ ni ba tiɛŋ rɔk, kuc a dhuk go wee yan kɛ ba lac. Caŋ a liny mɔ ba duat yɛ ja kɛt kɛ dhuk. Da cuɔl di cäŋ u be ba wadun. U be budi dhuk. U dɔk wi̱ci da kɛt in. Ka käli nyi käli ka yɔm mi dɔɔc lakin ka dhuoth nyi dhuoth ka leny. Ya ba da wɛn a wɛn ben a ben yan ya ba da ber ji̱ mɔŋ di ber ya ba da ber ya idan ya da ber ya kɛɛrɛ ya da idara mi cɔl. Tawal Salva Kiir ya ben wä idara mi cɛ ka wegin. Ma weg yaw yaw. Man jal. Ay kalas yi dɔŋ ikɔmɔ kɔmɔ ikɔmɔ kɔ budut. Ikɔmɔ kɔ budut ɛn ki ji̱ mɔk ba tieŋ man mɔki. Asa i̱ berɛ idara mi jiɛci ba jiɛci, folisi ba folisi, sukurjin ba mɔk, gabila kɛl bas gɛ berɛ kɛ yɛ. I̱ Salva Kiir in ja guɔk miri mi yɛ, in ja guɔk dola mi dakal dola. Kɔlɔŋ wi̱ci pɛl kɛ i̱ Salva Kiir, Salva Kiir in ja guɔk dola mi dakal dola. I̱ da jiɛc mi, i̱ da shramit mɔki, Yi̱i̱da thukul ji̱n mɔki, yi̱i̱da polis mɔki, yi̱i̱da rɔɔth, yi̱i̱da jami ben yi beda kɛ ji̱ kɛɛdi bä. Ay, yi beda kɛ ji̱ kɛɛdi. Ŋanɛ bi kälä kɛ ji̱ mi lɛw ba gɛ bi lɛ mɛk da ben yap mushakil gɔc ji̱ lɛw ba wäl kɛ yin gɔc ji̱ lɛw. Badal ka bed yin dhok yu mam yi dhok ma kwes. Ali beda ka cɛ thi kä Salva Kiir jɔkɔ tɛk jɔkɔ kɔp jɔkɔ kɔp kɛnɛ yi ŋa̱ny wä kɛ jama duadi guɔk jama duadi yi. Jama ci ka guɔk Salva Kiir ben. Lakin ka cɛ thi nyiŋ Junub Sudan ben u Sudan Junub dua tiɛny Junub path nam Junub go ne de ya kɔp Salva Kiir ya zol ya zol ya zol ya zol amal isaba kalam de. Le lana buŋ Junub mi da tiɛny. Da ji̱ ma tiŋ a wɛn a wɛn mi nut Junub. Mi ba da tiɛny Junub kul kul. Jam nu yi̱k in, jam nu, jam gunu ya yam ka wɛn a wɛn. Gunu ya näk ji̱, gunu ya guɔk jam mara ji̱. So ji̱ mɔŋ ni kä wu kääl kɛ ni yɛn kalas. Ji̱ mɔŋ ni ja kɛri kɛn. Lar kɛ wu dhuoth da kɛl kal wäkɛn. Ay, lar kɛ wu dhuoth da kɛl kal wäkɛn. Ŋɔ bɛlɛ nyi kuɔp jal duɔŋ ker kɛn a ra sarin del bɛ mut gabali. Ŋan jal, kuɔp ŋan jal. Sarin del bɛ mut gabali. Yuɔp mɔ gɛ bende, gɛ wä thaw gabali ɛn wä thaw, yɔn wä thaw cɛn. Lan gɛ ba tieŋ a wɛn a wɛn. Gɛ ba tieŋ a wɛn a wɛn diɛ. Gɛn ɛn ɛn di ya di tɔrɔ duɔŋ nya ba nɛ. Li dhak a ca gɔny social media, li ka ca gɔny miri rac. U ci ku gɔk ka miri mini. U nyan a but ɛ kal. Diktor Aduŋ ya ba nu pany kan ni ŋi̱eŋ ca̱ŋ kɛl mi wek ɛ nyuɔl kɔn. Ba buk ɛ kan kɛ thiaŋ a buk kan ɛ. Kär min ɛ yɔl yɛ buk ɛ ba kär min ba kär min ɛ wek ɛ Salva Kiir. So a Salva Kiir min a bany ɛ Diktor Aduŋ ya ba. Bena gin a bany ɛ Salva Kiir yɔ dɛ. Da ji̱ ciaŋ pät ɛ yɔw. Salva Kiir rac. Salva Kiir dɔc. Salva Kiir rac. Salva Kiir dɔc. Salva Kiir rac. Ciek i̱ ca käp ɛ tuŋ ni. O nyi cam yi wi̱ny kɛ bä kɔ wi̱ny kɛ kɔ cɔl mɔ ka kɛl ku bi bä ba yom mɛ gɛŋ ɔ päl ba kɛn wä ku bi ki pɛ jam ni go noŋ. Wä ku bi ki pɛ kal pɛ du dhin. Bä ni gin a gɔk wä col mɔ di can cɔl ku bi miri mini ben cɔl ku bi Salva Kiir wa kärɔ wä ben. Lakin wa ber a päl ba kɛn wa mi̱th kuni Salva Kiir ba dham rac Salva Kiir ci ka käl wä kɛ law wu ciek kɛ nyuɔl ni kɛ pith a Salva Kiir. Ɛn thia ɔ yɔl jal a cuɔl a lam ɛnɛn. Nɛmso hali tier minɛ yɔl ilam. Rebecca jɛ cuɔ yɛ ba mɛ jɛ general, yɛ ba mɛ jɛ general, yɛ ba mɛ jɛ general. Ulam mi tuŋ a kiɛl ida miri mi dua lɛŋ piny. Ulam nu pany lil cäŋ kiɛl käl thaŋ nam ida bɔy ma lɛŋ thaŋ nam. Wä duɔ ku weth cäŋ mi cam nyɛ gɔn. De dha mi ni nyi kan ku weth kɛ cäŋ nyi a cam nyuɔl gɔ da̱a̱r ba Salva Kiir. Salva Kiir a kan ku weth kɛ cäŋ mɔ cam nyuɔl gɔn. I̱ wa kolɛ. Salva Kiir min a bany yi ki min a mi̱th ciek ɛ pith nyuɔl dee ba Salva Kiir mi bɛ di a man cɔl ben kɛ yi Salva Kiir. Ɛn a gɔk fa gɛn a mum kan a thiɛw. SPLA wä yee, riel SPLA wä yee, Salva Kiir ca dhuɔth, Salva Kiir gɔk ani. Wu ci gɔk, gɔk a Salva Kiir, nyuɔl gɔ pith ka ŋi̱i̱c Salva Kiir. Di cäŋ a thɔw pa wi̱i̱ pa gɛn a mum, pa gɛn a mum ni wi̱i̱ yee, ki tarip caŋ ɔ wal ma wi̱i̱ yee, kɛ mɛn ba mi wäärɛ. Buŋän. Jama nu yi fa gɛn ben kär mɛni ben ba kär mi Salva Kiir kär mi SPLA. Ɛn a nu yi gɔn. Dek da ben kär mɛni wu ji̱ mɔk cɔɔr pal. Wu gɛ ji̱ bi̱i̱ kɛ kalɛ, wa ji̱ ŋɛw a mɔk. Wa ŋɛw a mɔk bä ti lɛ tieŋ män a ŋɛw yiëë kɛ cak kuthɔn. Mɔk a kɔth kɛ dhɔɔth buŋän. Jɔw cɔw mɔk a ba thukur ji̱n gɛn a ŋɛw mɔk. Cɔl mɛn a ma̱a̱th a mɔk lɔm cɔl dɛ gɛn a ŋɛw mɔk lɔk kɛ ba jak lɔk kɛ ba kua̱r lɔk kɛ ba kua̱r kɔthɔm gɛn a ŋɛw mɔk. Wä kɛ do̱ŋ kɛ jak pam wala wɛ jak ba dham a dɔɔc wɛ jak ba dham a dɔɔc wɛ jak. Wä tieŋ män kɔth kɛ thuɔɔw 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 buŋ cak kɛ kɔth kɛ lan buŋ kɛ cam munut. Da jɔw cɔw ba sak raan in kɛ pa̱a̱m wä bä thi jak dɔɔc jak dɔɔc jak dɔɔc. Wä yi kɛ pa̱a̱ŋ kɛ yi kɛn. Salva Kiir rac, Salva Kiir dɔɔc, Salva, ci ku camɛ Salva Kiir dɔɔc, ɛn camɛ Salva Kiir rac, ɛ ba yɔɔ mä kärɛ yi. Cɔl mi̱th ki cieŋ a kiɛl i̱ pal ji̱ ku bi̱i̱ Salva Kiir. Wu ci kun kä nyuɔl lɔ gɛ ber kɛ Salva Kiir. Ɛn a käl wä yɛc dɛŋ a jakɛ ni thiɛw. Wala yɔ kɛ Juba ka tuec, ka pi̱th wä yɛc dɛŋ a jakɛ wä jakɛ. Liny a ci ku kiw ka wen kä pa gɛn a mum kä i̱ duɛt a ciek kɛ social media. Liny mɛn ni dee wä kɛt a wen. Kɛn wala ya yɔ kɛ Juba, yɔ kɛ Juba, yu kɛth a di Juba, yɔ kɛth ka tuac. Yu kɛth ka tuac, la di ciɛŋ wä yɛc dhɛl kɛth tuac, la wä yɛc Juba wä gɔc ɛ di, wu ci ku gɔk ka Salva Kiir. Ka gɔc kɛ Juba. Gi cam ma yot ɛ taal ma nut buŋɔl. La ŋi̱ny ni ka kaal kɛ ci kɛ gɔr ɛn.